Tere! Minu nimi on Diana, ma töötan Pirita raamatukogus. Sellel imeilusal kevadpäeval ma tahan teile näidata meie tärkava looduse ilu. Alguses vaatame kevadlilli, siis lähme imeilusa jõe äärde, naudime sealseid vaateid ja lõpus otsime üles salapärase hiidrahnu, mis ei asu siit eriti kaugel. Läki! Kruukus. See on ilus kevadine lill, millel on mitu nime. Kruukuse nimi pärineb kreekakeelsest sõnast kroke ja tähendab niiti. Lillel on ka teine nimi, milleks on safran. Araabia keeles tähendab see kollast. Safran on üks kallimatest vürtsidest maailmas ja see ei ole ka mingi ime, sest 1 kilogrammi safrani tootmiseks tuleb käsitsi koguda 100 000 kruukus taimelt tema tolmukad. Pealegi ei sovi safraniks mitte kõik kruukuse liigid. Selleks kogutakse tolmukaid üksnes ühelt neist, kruukus sativuselt. Üldiselt on kruukuseid umbes 80 erinevat liiki. Nad on kõik mitmeaastased sibultaimed, mille keskmine kasvukõrgus ei ületa 20 sentimeetrit. Vanad kreeklased ja roomlased pidasid kruukust päikesetõusu jumalanna lilleks. Vana-Kreeka legend räägib kruukuse päritolu kohta järgmise loo. Kaubandus- ja rännujumal Hermes, roomlastel Merkurius, harjutanud kord oma sõbra kruukusega ketteheidet ja kogemata vigastas hooga viltu lennanud ketas tema sõpra kahjuks surmavalt. Meeleheitel Hermes palus jumalatel säilitada oma sõbra mälestust ja nii juhtuski, et igast krokose langenud veretilgast puhkes õrn lilleõis. Sellest ajast alates tärkavadki igal aastal kevadeti krookused, minutades elu igavest kestvust. Iidsetest aegadest alates arvatakse, et inimene, kes istutab oma aeda krookuse, avab ukse õnnele. Mis sina sellest arvad? Paiseleht on kaunis väike lilleke, keda tunneb ilmselt iga laps. Ta on üks esimese lilli looduses, kes rõõmustab meid kevadel oma päikeskarva kuldkollaste õitega. Ta on kevade kuulutaja, kes ütleb ärka üles ja tee rõõmsam nägu pähe. Paiselehele meeldib olla päikesele võimalikult lähedal. Nii näeme teda liiva- ja kruusavallidel, mäenõlvadel, alati sellistes kohtades, kus on kevadel kõige soojem maapind. Paiselehe esimesed õied ilmuvad juba esimeste päikeseküllaste ilmadega, kui lumi on veel mitmel pool maas, aga paiselehe kasvukohalt sulanud. Paiselehe lehed ilmuvad alles pärast õitsemist. Need on väga suured kabjakujulised, pealt tuhkrohelised, alt aga tihedalt valge vildiga kaetud. Nad on tähtsaks ravimiks. Nagu nimigi juba ütleb, on hea ravi paistetuse vastu. Selleks tuleks lihtsalt ära löödud kohale veidi katki muljutud paiselehe leht peale panna. Lumi, märtsi ja hiliskelluke on kolm seelikute sõde, kellel igal ühel on oma maitse. Sageli ajavad inimesed märtsi ja lumikellukes segamini. Pärast seda videot loodetavasti enam nii ei juhtu. Lihtne nipp nende kahe eristamiseks on see, et märtsikellukesel on üks suur seelik. Lumikellukesel on aga väike seelik,
mida ümbritsevad kaunistused. Sest tavaliselt on lumikellukese liikidel kolme välise kroonlehe all kolm kokku kasvanud kroonlehte. See vastu kolmanda kellukese, iliskellukese suurel seelikul puuduvad aga kollased ja rohelised täpid, mis on ise loomulikud märtsikellukesele. Ilmselt aga ei aja hiliskellukest kahe esimesega just eriti tihti sassi, sest Eestis pole ta väga levinud. Järgmiseks lilleks on harilik siniliilia ehk harilik silla. See on mitmeaastane sibultaim, mis kasvab 10-25 sentimeetri kõrguseks ja õitseb aprillis mais. Enamasti on selle lille õied taevasinised kuni tumesinised, kuid esineb ka valgeõielisi. Kui siniliilia puhkeb õitsele pargis, kus neid on palju, siis on see ime ilus vaatepilt. Mõtlesin, et lisaks taimedele näitan teile ka meie kaunist Pirita jõge. Pirita jõgi on Harjumaa üks ilusamaid jõgesid, mis algab Pususoo kaguservast ja suubub Tallinna lahte. Jõe pikkus on 105 kilomeetrit. Eestimaa jõgede hulgas on ta pikkuselt 8. kohal. Eesti pikim jõgi on Võhandu jõgi, 162 kilomeetrit pikk. Pirita jõe tähtsamateks lisajõgedeks on Kuiva jõgi, Tuhala jõgi, Angerja oja ja Leiva jõgi. Tähtsamad looduskaunid kaitsealad jõe kallastel on näiteks Ravila mõisapark, Kämbla looduskaitseala, Kose Uue mõisa mõisapark ja Laukesoo looduse kaitseala. Looduslike eelduste poolest on Pirita jõgi väga hea füüsilise kvaliteediga. See loob head elutingimused lõhelastele, lõhe, meriforell, jõeforell ja teistele kalaliikidele. Võldas, trulling, lepamaim, vimb, jõe ja ojasilm. Head elutingimused on ka karplastele, haugile ja ahvenale. Ajaloo ürikutest võib lugeda, et Pirita jõgi oli ligi 3000 aastat tagasi üks kaubateedest, mida mööda sai sõita laevaga Holmgardi, Novgorodi. Iru linnuse rahvas kontrollis ja kaitses Pirita jõe veeteed. Meri ulatus Iruni ning Viimsi oli saar ja aegna oli veel veest välja kerkimata. Novgorodist viidi Tallinna ja Tartu kaudu läände eelkõige karusnahku, mida hinnati kõrgelt. Sest talvel kütitud põhjala karusloomade nahad olid eriti kvaliteetsed, paksud ja pehmed. Veel toodi Novgorodist vaha ja mett, lina, kanepit ja loomanahku. Teel Pirita metsa avastasin, et pole ainus filmitegija. Metsaveerel seisid Ameerika Eesti filmivõtte meeskonna autod. Arvatavasti on tegu õudusfilmide Twin võtetega.
pealinnast ei pea kaugele minema, näha üht suurimat iidrahnu, milleks on Muuga kabelikivi. Viimsi vallas Muuga küla metsatukas asubki see hiiglaslik rändrahn. Mõtlesin, et lisaks kivile näitan ära ka metsateekonna kivini. Ja siin see ongi. Kabelikivi ümbermõõt on 58 meetrit, pikkust 19,3 meetrit, laiust 14,6 ja kõrgust 6,4 meetrit. Maapealne maht on 728 kuubmeetrit. Selline kabeli suurune kivi. Kabelikivi on Eesti rändrahnude edetabelis. Mahult ehalkivi järel teisel kohal. Kuigi ümbermõõdu poolest on ta kindlalt esimene. Ehalkivi ümbermõõt on 49,6 meetrit. Kabelikivi puhul on arvestatud ainult maapealset osa, kuid proovikaevamised on näidanud, et kivi on kuni 2 meetri ulatuses liiva alla maetud. Tõenäoliselt on tegemist Eesti, Baltimaade ja kogu Ida-Euroopa jäätumisala suurima täielikult maismaal paikneva rändrahnuga. Käisin ümber selle hiiglasliku rahnu ja minu sammude arvuks tuli 87 sammu. Kui teiegi peaks kunagi seda kivi külastama, siis lugege kindlasti ka teie oma sammud üle. Öeldakse, et kui külastad sellist püha paika ja tahad, et sinu mõni salasoov läheks täide, siis tuleb kivi prao vahele poetada mõne mündi ja soovida. Ja selline meil oligi siis tänane kevadine jalutuskäik. Loodan, et teile meeldis. Jätse kohtumiseni!